Kiambutiki no ko eno onto no kango wa Kongo dentote la mono mwane no mono ndeke no mono konde no mono wante kolo no mbokelo lo munankombu ya madi ya masamba manga sengenena kwa ndonga onto no kilusa yanga nkombu ameko ibokelelo anga muna kimputulukezo ibokelelo anga vo Maria Masamba muna Kongo ezina diame Madia Masamba mono mosi yadi kudikira diaka enkumbwa mevo manga sengenene enkumbwa me aonto wa ya kituka Madia Masamba manga sengenene enkumbwa mvimba wa uyoyo sadilanga mwamukimfuka kieto kya ndinga zetu dinavo ngizi didiaka mpasivuta mokena mwamundingeto ya Kikongo kanti nteteto yansika emoko kieto ikulovovesanga Luisa to sadila ekintwadi Luisa kundandi mwamunzi la miansinga mieto mu Facebook ngine na enkumbwa ndinga zetu ekimvuka kieto mu TikTok ekimvuka kina munankumbwa ndinga zetu mu YouTube ngine na munankumbu ya kimvuka ya ndinga zetu mu Instagram pe nkumbu kaka ya yoyo ya ndinga zetu ingeta ngizi didiaka mpasivo twa mokena awei kaka nuna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi unalendo kia mfumo nzambi ngizi di mpasivo twa mokena ambu tabavo velevo Kondua kwa Mbua Nsusu Visi Sakanena ikinga na kyo ambu tabavo va Kondua kwa Mbua Nsusu Visi Sakanena iwao kikilo ngizidi pasivo twa mokene diambo mokene na ditadidi kaka yetu wana makentu ditadidi yetu wana ndumba wana ndumba nsunge yai ketuzoele gutako ketuzoele vanga mbongoko ketuzolele kutuko ediambu yetu tutoma nuani nanga ovo tutatoma nuani na mwamunsunge yai ediambu ditadidi kaka nitu zetu eni tuifete kalavo olutanga kikilo omuntu aonto no kafite vilu lo meso katalavo nani ndio utaluta nitu zi bokelanga emeso mawantu vo luntala nitu zazina yetu tuzolele kadi ngita toma mona vo vavanchantangwa yetu wana makento kadi votu tazolwa sola tu sola ngafu nkiuna kiao kya mvuilu unazawa koyu sadilanga nkyakanda wa utukila yuwa unasetu vangalanga uwau vo muntu kutumpe omonekene wandwa yuna unge mwana ndumba utavava ndo nana akala yezingu kya onto no kya lunga nge koboka kaka ifonga utavava vo monekene wele kokobokele mumpo voende kanti ketutazola gutako nkikaka tutanuani na oyetu wana ndumba mono fete kota akademia mukikongo kizeko idina vutu fete vovelaka kamuna kimputo fete kikilo kota kwa akademia ngenda singi kenitu enitu ansingi kayo vomvo ete mbati wa una watoma namo munitu enitu ya toma songelanga vo nitu yo ya suki kilo okuzulo kwakete okuizo kuyanda kuyalu mukinini twasu yayi na yetu tutavava nkikaka tutanuanina mono mono kadi mfete kwenda tela misa ntete mapapaya mama ole tunatango vantuala mfete kwenda musingi kantete matelama kwange mwana ndumba kwa utidiko kwa utidiko ngi emapapayo kwenda motela mesa mfete kwenda basingi kamo monanga moke ewa oke wa kumafite kadila mfete kwenda kikilo emapapayo mama basingi kamo landi de la kaka kusukidi kaka vavana ko nkidi yako zole keke vumo no mafuto mama masakidi kadi mama mafuta mfite kwenda mokuzenge sa mfite singika mfite kubika ngewa mwana ndumba kwa naite vumuko wakamba vo kwa naite vumuko evumuko kyo utamona kaka kyamana soto kaka kyamana bwanga yetu twa utakala okwenda zengi sekuma keluzoele gutako ovo keluzolele gutako kanti vonza ambiki kulo yantikidi kutu yala mosi vo madia
nge wana kwa ya vana kalo vavancha ntamu tangu zankaka kutu amana ngoma uta diam diam kivoba kidikyo kake vumu welekyo dongo na dongo nga muntu katulanga mumvidi nga muntu utakatula mumvidi kyongolo yivumu ya ina utakatula wakinomana singi kenitu unozolele kusukidi kaka vana vumuko ovangisi kalo mapapayo mama olivo masinga menaya iwau kikilumuno nzele matoma donga makama soto kikoka ningutidi kediambo kovangisi weledia kovangisi vumu kediambo kututondele ovangisi vumu kyako kusukidi kaka vavanako weledia kavo kuna mongwa bango ye kuna mongwa sera ele kwa ya ina tunatanga kuna nima kilendi yo tangila muna nkumbuko kadi luzito vava lufuanu kinikanti lubaki sakaka mongo myomo mimiole tunatanga kuna nima mongwa bango yo mongwa sera dikanda ngevo mongo wa uke wa uko wakete wina mono mfite kwenda umanchi sakikilo fete kwenda umantisa omvua tembati kikilo muntu aonto nakafeteza yavo mono kikilo ngitavo lutila kanti tolu kwenda vangila ngempile yoyo nge muntu kwa utidiko omane singi kenitwa kueta onto no tiantikide tala ndio kikilo njambi katoma kumvanga kyongolo ke njambi ko yani moto aenda kudivangisisa wele kudivangisisa kediambo kotutondelewo wakino lwakavo entangwa avano mwana ngani vombongo lwantiko vange mbongo se kwenda vutukila diamu dianki niku na munitu yingi niku na keisukidi kaka mna niku na kuwasingi kawavutule na kanti kina wakelenge wakinu mwana ndumba ngevo mono mfete duma ntete mfete sadila ntete nitwami osadila ngampe nitu wenda watoma kudikebanga nkatu malu mangulu mankatu kwa nikako kuendanga ntuyo ketingi malu mankatu kako kuendanga kuze kudikebako oluako kuno baki de vumu tangwa ke afueneko mono mfete duma ntete wele okongo ene kediamboko okwenda diaka olewa bakila vwengangu kubaki divuka kangangu kuwele diaka obaki ntangwa vumu igyole itatu igya se wakatula ntangu zankaka yuwana mvimba kwa nikaka njambi kavana wange wamana kubakatulanga wa ukweyo landa dimvovelevo okunangia ntikilo kingana mvovelengevo Kondua kwa Mbua Nsusu Visi Sakanena disongelevo oyeto ututa moneko uno kia kivotua na ndumba mbazi boba tukituka wa kuna kiboba kietu kwa kuna kubadidango mambo kukala umuntu kakeba kukala umuntu kalunga ko kukala kaka ye muntu ko kadi owa utune na votuni na yomaze yomenga kevenadi yambo kwa kanti kuna tusukilanga yikuwa kuna kukadilange mambo kwa kuna kukadilange mambo disongelevo wake tutazola gutako imbongo kwa nitafuka ikanda ditafuka kadi kuna ntwala owana tusisa tekolo tusisa kebekala yowantu ko bakuba vovela munakanda idinavo mvovelevo Okondua kwa Mbua Nsusu Visi Sakanena disongele okulukondo lekimpovi munankati kwa kanda luzayango vo wantu aonto na kumbazi kuiza ye Sakanena bekulu Sakanena muntangwa ntama ankakazeto voba kondolo ekimpovi munakanda bele sompe ke kimpovi kwa wanta nkakake kuiza ekimpovi ke lufete kuntetele dioko dia onto no lwakatule mwanti wo umuntu akumbazi embumba zeno zakanda zeno lufete kumvuvesa unazine na mpasi kenda kuluvovela kanti kinake vangile mpile aina ekande de diodi nsoki mpe bakotanga nsoki bakotanga wawo yeto wana ndumba obuno kyaki
ke tutadi kaka wotu ninayo maza umenga ko monanga madi ya masamba vo manga sengenena madi ya masamba kikilu nkentwa vienga yi wa vienga kanti ngina kala yomaki mani omaki mena mateto kanga ngina maukala waonge wa mwana ndumba utamona kaka mono vo mfete la mesa kaka papa yo mama ole matelama mfete zenge se evumo mfete tudisa emongwa bangu emongwa sera kunanima pasi vo ya moneka kidiambu ko kancho mbazi vokumini vose ubobe nito yoyo tuvondelanga kaka enzimbu tuvananga entango etwa honsono tufete tuma kudisi ngikanga tufete kudi tomesanga kanti uditonda unawina bake ntango wako ozoluanga kwa mwana yakala talaka kantete ediambu diantete unge ufete tula kunantu vo omwana yakala ndioyo awei ngindu za kimuntu kenaza vo ngindu za kimuntu kenaza kanikena enzimbuko nzimbu muntu zisalanga ke nzimbu ko salanga muntu salanga nzimbu oyetu ke tuzolele oko dina vuana ndumba tutoma tala kikilu tutoma ginda tutoma vuanda kikilu twa yinda dio kikilu tuyindula mpasivo twa kunantwala ekingana kyokyovo Kondua kwa Mbua Nsusu Visi Sakanena vanga mame vanga yoyo ngele kwame tomasala